Halo guys, ini kita membuat box ya, box tetas telur ayam. Jadi kita merakit sendiri guys, ya. Dan nantinya untuk komponennya kita beli bisa melalui online ya guys. Kita beli komponennya, jadi kita persiapkan dulu boxnya guys, seperti ini. Nah ini ya guys, untuk tingginya saya buat 36 guys. 36. Sekarang kita ukur panjangnya guys ya. Panjangnya ini guys 67. 67. Oke, lebarnya ya, lebarnya 69. 69 guys ya. Saya putar ya, kita balik 69. Oke, nah ini dia guys. Nah ini untuk lantainya ya, kita buat sendiri lah boxnya. Oke, karena membeli yang sudah jadi cukup mahal guys. Nah ini untuk dari atas nantinya, ini lantai bawah. Nah, kira-kira seperti nanti guys. Jadi saya akan melanjutkan pembuatan boxnya guys. Nah ini dia, jadi mudah guys. Nah, kita beli satu lembar triplek.
coba setelah selesai perakitan komponen dan box metas telur ayam ya. Sekarang kita uji coba, semua berfungsi dengan baik. Saya membeli komponennya dari online ya guys.